أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа цо дагьаб жо, иншааллагьу рахӀман, бицине буго лъималазе тарбия кьеялъул хӀакъалъулъ. Же имам Гъазалиясул тӀехь буха, нилъеда киназего лъалеб «ИхӀя гӀулумуддин» абураб. Гьеб тӀехьалда имам Гъазалияс гьел лъималазе гьарураб къоялдаса нахъе кинаб тарбия кьезе кколебали баян гьабун буго. Гьес гьенир хъварал жалазул дагь-дагьал жал нилъеца рицинаха, иншааллагьу рахӀман. ТӀоцебесеб гьес абулеб буго: дуда лъайила, хӀакълъунго гьеб лъимер, гьелъие тарбия кьей, гьел бищун кӀвар бугел амрабазул цояб кколила. Инсанас жинде кӀвар гьабулел амрабазул цояблъун ккола гьел лъималазе лъикӀаб тарбия кьей. Гьеб лъимер эбел-инсухъе кьураб аманат бугила БетӀергьан Аллагьас. Эбел-инсуда божи гьабун тараб жо кколила лъимер. Гьеб лъимералъул ракӀги букӀунила бацӀцӀадаб, щибго жоялдаса гӀицӀаблъун, жинда жаниб щибниги жо гьечӀеблъун. Нилъеца жинда жаниб лъураб сурат, жинда жаниб бахъараб накъиш къабул гьабулеблъун букӀунила гьеб лъимералъул ракӀги. Эбел-инсуца лъикӀаб жоялда ругьун гьабунани гьеб лъимер, гьеб лъикӀлъиялда гӀезеги бугила гьеб. КӀудияб гӀураб махалда гьедин лъикӀаб букӀине бугила. Дуниялалдаги талихӀ букӀине буго, ахираталдаги талихӀ букӀине буго гьеб лъимералъе. Эбел-инсуе гьеб лъикӀлъиялда жаниб гӀахьаллъи бутӀаги букӀине буго. Мун сабаблъун дур лъимер лъикӀабги лъугьун, Аллагь разиялъун лъугьанани, эбел-эменги Аллагь разиялъун рукӀинехъин руго. Квешалда ругьун гьабунани дуца лъимер, хӀайваналъул гӀанги кӀвар гьабичӀого лъимер танани, гьеб лъимер талихӀ къараблъун лъугьинеги буго, гьалаклъизеги буго гьеб лъимер. Гьелъул бутӀа, гьез гьарурал мунагьазул бутӀа, гьелъул баракат гьечӀолъи эбел-инсуеги щвезе буго. Къуръаналда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Къиямасеб къоялъул бицунаго Аллагьас абулеб буго, гьеб къиямасеб къо бугила, чи жиндирго вацасдасан тӀурулеб, эбелалдасан лъимер тӀурулеб, инсудаса лъимер тӀурулеб, хизаналдасан рос, росасдаса хизан тӀурулеб, лъималаздасан эбел-эмен лъутулеб, тӀурулеб къо бугила къиямасеб къо. Же лъималаздасан щай эбел-эмен тӀурулел, щай рахчулеб къиямасеб къоялъ лъималаздасан? Кинал лъималаздасан эбел-эмен рахчизе ругел? Жодоца дуниялалда ругеб мехалда гьел лъималазда щибго лъикӀлъи малъичӀел, хӀайваналъул гӀанги лъималаз гьабулеб жоялъул жодоца кӀварги гьабичӀел. Гьанже гьагъадин мугьмалго тезеги тун, чӀахӀиял гӀураб мехалда, балугълъиялде рахараб мехалда, квешаб гӀумру-яшавалда жодор чӀаголъиги арал, хвараб мехалда, къиямасеб къоялда жодое гӀакъуба-гӀазаб батараб мехалда лъимал, гьагъал лъималаз тӀалаб гьабулила эбел-эмен. Абулила Аллагьасда цереги рачӀун: «Гьале дир эбелги эменги гьитӀинаб къоялдаса нахъе щибниги лъикӀаб жо аз нижеда малъичӀо, азиеги гьабе, гӀакъуба-гӀазаб нижеего гьабулеб буго гӀадин». Гьагъадин тарбия кьечӀеб мехалда эбел-инсуца лъималазе, къиямасеб къоялъ рахчизе ругила эбел-эмен лъималазе, рихьулареб бакӀалде ине тӀалаб гьабизе бугила гъоз. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «كل مولود يولد على الفطرة وإنما أبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه». Кинабниги лъимер жиб гьабулеб, гьеб лъимер гьабулила бацӀцӀадаблъун. Лъимералъул ракӀ букӀуна бацӀцӀадаблъун, дуца жинда бицараб, дуца жаниб лъураб жо гьеб лъимералъул ракӀалъ къабул гьабула. Гьедин бацӀцӀадаб ракӀгун гьабула лъимер. Гьанже аварагас абулеб буго, эбел-инсуца лъугьинабула лъимер яги ягьудияб, яги насранияб, яги цӀадуе лагълъи гьабулеблъун Бусурманавги гъодинго вукӀинарищха? Эбел-инсуца хисизабула лъимер, эбел-инсуда рекъон лъугьуна лъимерги. Гьелъ эбел-инсуца кӀвар кьезе ккола лъималазе гьабулеб тарбия. Нилъеца кӀвар кьечӀонани, гьеб лъималаз нилъеда бадиб чӀвалаха гьеб. Бадиб дуниялалдаги чӀвала, бадиб ахираталдаги чӀвазе буго гьел лъималаз, кӀал гьикъизе буго, щай нижее берцинаб тарбия кьечӀеб абун. Дуниялалда инсуца яги эбелалъ лъимер цӀаялдасан, дуниялалъул цӀаялдасан цӀунулаха. Гьединго дуниялалда зарал бугебщинаб жоялдасан цӀунула. Гьеб дуниялалда лъимер цӀаялдасан цӀунулелдасаги цӀикӀкӀун рекъараб буго эбел-инсуе ахираталда букӀунеб жужахӀалъул цӀаялдасан лъимер цӀунизе. Гьеб цӀуниги букӀуна лъимералда берцинаб адаб малъиялдалъун, лъикӀал тӀабигӀатазда лъимер ругьун гьабиялдалъун, квешал тӀабигӀатаздасан гьеб лъимер гьукъиялдалъун. Гьедин цӀунула инсанас жиндирго наслу жужахӀалъул цӀаялдасан. Гьанже лъимер гьабураб мехалда инсуе рекъараб жо щиб бугеб? Инсуе рекъараб жо буго тӀоцебе гьагъаб лъимер хахизе гьабизе, гьагъаб лъимералъе тарбия кьезе гьагъас ялагьизе ккола дин бугей гӀадан. Диналда тӀадчӀарай, хӀалалаб квен гурони жинца кваналарей, гьелъул жиндие ургъел бугей гӀадан. Гьагъадинай гӀадан ялагьизе ккола инсуца жиндиего лъимер хахизабизе. Щай? Щайгурелъул хӀарамаб жо кванаялдалъун гьей гӀаданалда бачӀараб рахь, гьеб хахизабураб лъимер, гьеб лъимералъе гьеб рахьалда жаниб баракат букӀунарила. Нилъеца лъимералда жаниб лъолеб бугеб, гъолъие кваназе кьолеб бугеб квен, бацӀцӀадабищ бугеб яги чорокабищ бугеб, гьелда рекъон букӀуна лъимералъул гӀун бачӀинги. Лъимер лъикӀаб лъугьин, лъимер квешаб лъугьин, гьеб кванида бараб буго гьелъулги гӀемераб жо. Нилъеца киса бачӀараб лъалареб, кин гьабураб лъалареб, хӀалалабищ бугеб, хӀарамабищ бугеб, жиндир аслу лъалареб бокьа-бокьараб жоги лъималазда кваназе гьабун, гьел лъимералъе рахь кьолей гӀаданалдаги кваназе гьабун, гьебмехалъ жиндир лъимер бахьи къосараб лъимер лъугьанин дир, яги адаб гьечӀеб лъимер лъугьанин дирила чияс аби, гьеб жо чиясул жиндирго гӀайиб буго. Гьелъ гьелде кӀвар кьезе ккола. Хадубги, гьанже гьеб лъимер цо дагьаб кӀудияб гӀедал, лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе лъалеб, гъодиналъун лъугьараб мехалда лъимер, гьеб лъимералда жаниб тӀоцебе загьирлъулеб лъикӀаб тӀабигӀат буго нечей. Гьеб лъимералда квешабги лъикӀабги жо батӀа бахъизе лъараб мехалда, квешаб жо гьабизе нечараблъун букӀунила лъимер. Гьеб буго гӀакълу лъимералда жаниб цӀикӀкӀараб мехалъ лъугьунеб жо. Гьанже гьагъаб лъимер нечолеб бихьараб мехалда, инсуца эбелалъ кумек гьабизе кколел гьагъаб лъимералъе, гьагъаб нич тӀагӀинчӀого букӀине лъимералъул. Нечей гьагъаб лъимералда жаниб мухӀканлъизе букӀине, даимлъизе букӀине тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола эбел-инсуца. Нилъер рукӀунаха, мисал, цо гьитӀинаб лъимер эбел-инсуе бокьуларо гъов цо нечаравлъун вукӀине, гӀадамасда жо абизе кӀоларевлъун вукӀине, гьадин жо бокьулароха, эбел-инсуца ругьун гьавула, нич бахъаравлъун лъугьин гьавула гъовха. Гьанже гӀадамасда жо абизе кӀоларев, гӀадамасдаса нечарав чи вугин гьавилаги абун, гъосул нич бахъизе жал хӀалел рукӀуна, гьагъаб жо гьабизе бегьуларила. Гьелъул гӀаксалда нечаравлъун вукӀине хӀаракат бахъизе кколила. Аварагас абулеб буголъул, мун нечечӀонани, дуца бокьараб жо гьабулила. Чи нечелев гьечӀонани, бокьараб жо гьабула чияс. Гьединго нечей иманалдасан бугин абун буго. Гьеб нечараб мехалда чи гьелъ нечеялъ гьукъула квешал жал гьаризе рукӀине. Авараги, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, нечарав вукӀанила дуй росасе инчӀей гӀадан жиндиго рокъой жаний чӀун йикӀуней, гьагъай кин нечарай йикӀуней, гьале гьагъалдасаги цӀикӀкӀун нечарав вукӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб лъималазда жаниб нич загьирлъараб мехалда, гьеб ничалда тӀад даимлъизе ругьун гьаризе кколел лъимал, нич бахъарал лъугьинчӀого рукӀине. Квешал тӀабигӀатазул бищун цебе загьирлъулеб жо лъимералъул, гьеб буго тӀагӀам, Кваналеб жо гьелде хъантӀараллъун рукӀин. Цебе квен лъураб махалда рекерун рачӀун, тӀад речӀчӀун, дуе гьаниве балагьичӀого бугебщинаб жо кӀалдиб жаниб лъей, гьеле гьеб тӀабигӀат буго бищун квешаб лъимералъул тӀоцебе загьирлъулел тӀабигӀатал. ГьитӀинаб мехалдасаго нахъе. Гьеб бакӀалдаги рекъола эбел-инсуе лъимералда адаб малъизе. Адаб кин малъилеб? Мисалалъе, досда абила, кваранаб квералъ гурони кванаге. Кваналеб квен босулеб мехалда бисмиллагь бахъе. Дудаго цебе бугеб бакӀалдаса гурони кваназеги кванаге. Гьедин малъила. Абу Саламатил вас ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жинда Аллагь разилъаяв, гьес бицунеб буго, гьев вугоха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тарбияталда гъоркь вукӀарав чи, гьесул эбел ячун йикӀуна аварагас Умму Саламат, аварагасул хизан. Гьанже гъолъул вас гъовги вукӀуна аварагасда цеве гӀурав чиха. ГьитӀинаб мехалда гъос абулеб буго, жив кваналеб мехалда цебе лъураб гъоб тарелкалда жаниб жиндир квер букӀанила, жинда цебеса кваначӀого, добехун битӀун, гьанибехун битӀун, кӀодин кваналев вукӀанила гъов гьитӀинав чиясул тӀабигӀатха. Гьанже гьеб бихьараб, гьеб халлъарав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда абунила: «Я гъулам, саммиллагьа ва кул бияминика ва кул мимма ялика». Ле, васин, абунила гъос аварагас жинда, дуца кванайила, дуца бисмиллагь бахъейила. Кваналеб жоялде бисмиллагь бахъейила дуца. Гьединго кваранаб квералъ кванайила. Дудаго цебеса кванайин абунила аварагас жинда. Гьанже гьас абулеб буго: «Фама зала тилка тӀигӀмати багӀду», гьеб къоялдаса нахъе гьаб заман щвезегӀан, гьебиле гьеб бугила жиндир кваналеб къагӀида. Аварагас гъосда малъара: «Бисмиллагь бахъе, кваранаб квералъ кванай, дудаго цебесаги кванай. Дубе гьанибе квер бегьичӀого». Гьадин ругьунаризе ккола. Нилъеда рихьула чанги чӀахӀиял чагӀи. ГӀолохъаби абизе бегьила, гьелдасаги сурукъаб букӀуна херал чагӀи квегӀаб квералъ кваналел рихьи. Гьеб кколаха хӀасил сундул, гьитӀинаб мехалда эбел-инсуца кваранаб квералъ кваназе ругьун гьарунгутӀиялъул хӀасил ккола гьеб жоха. Же, хӀатта цо-цо бакӀазда эбел-инсуца лъималазул квер, квегӀаб квер бухьунеб буго. Ва квегӀаб квер ругьунлъичӀого букӀине. Халат гьабулеб буго халатаб къвалалъул. Гъолъ кваназе кӀвечӀого вукӀине лъимералда. Гьагъадин тарбия гьабулеб буго эбел-инсуца жиндирго лъимал лъикӀ лъугьине бокьарал чагӀазха. БатӀалъи щив? Гъосулги бухьинаха. Гьединго лъимер нахъе чӀвала кваналеб мехалда хехдариялдасан. Хехго цо кӀалдиб лъураб жо чӀамун бехе къулчӀичӀого цоги лукъма кӀалдиб лъей, хехдари кванида жаниб. Гьединго цадахъ гьалмагъзабигун кваналеб мехалда доз кванде квер бегьизегӀан квер бегьизе гьукъила лъимер, цин доз байбихьизегӀан чӀайин абила лъимералда кваназе. Гьебги аварагасул гьитӀинаб мехалъго букӀараб тӀабигӀат буго, гӀалайгьиссалату вассалам. Абу ТӀалибил рокъов вукӀанаха авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ов кӀудияв эмен хун хадусала имгӀалас хал гьабулеб букӀана гъосухъ. Абу ТӀалибил рокъор рукӀана гӀемерал лъимал рукӀана гъосул, кӀудияб хизан бугев чи. Гъосул хизаналъ бицунеб буго Абу ТӀалибил, киналниги лъимал радал кваназе рачӀунеб мехалъ рачӀунаанила рекерун, цоял-цоял тункун, цоял-цоял ккун, гъодин рачӀунаанила рекерун кваназеха. Гьав вачӀунаанила бищун ахиралда. Киналго кваназегӀан, киназго квер бегьизегӀанги чӀун хадуб босулаанила, гьитӀинаб мехалъго гьагъадин сабру бугев вукӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьагъалда нилъерго лъималги нилъеца ругьун гьаризе лъикӀаб букӀина. Гьединго гӀемераб кванай, гьелдасанги цӀунила лъимер. ГьитӀинаб къоялдасаго нахъе чехь цӀезегӀан кванаялдасан гьукъила. Гьеб кин гьукъилеб? Кин гъосда бичӀчӀизабилеб гъоб? Гъосда цебе какила гӀемерал кваналел чагӀи. Гъосда абила, гӀемераб кваналеб жо букӀунила хӀайван. ГӀадан, инсан гӀемер кваназе бегьуларо абун. Дагьал кванан чӀолел чагӀи гьел реццила, абила, гьеб буго аварагасул тӀабигӀат, гьеб буго асхӀабзабазул, лъикӀал чагӀазул тӀабигӀат, лъикӀал лъимал дагьал кванан чӀола, гьедин бицина лъималазда. Гьединго тӀад ретӀунеб ретӀел лъимералда. Гьаниб абулеб буго имам Гъазалияс, хъахӀаб ретӀелалда ругьун гьарилила лъимал. Аллагьасе бокьулеб кьер буго абун бицина гъозда хъахӀаб кьер. Гьагъа хъахӀаб ретӀел ретӀиналда ругьун гьарила, гьединго кьер-кьераб ретӀел ретӀиналдасанги нахъе чӀвала лъимал. Нилъер букӀуна ретӀел тӀад батӀи-батӀиял узорал ругеб, хъахӀаб, чӀегӀераб, багӀараб, гӀурччинал кьерал журараб ретӀел. Гьагъадинаб ретӀел ретӀиналдасанги лъимал гьукъила. Гьединго, гьанже нилъеца берцинаб тарбия кьураб гӀоларелъул лъималазе, кинавниги чияс гъодин кьолареб мехалда тарбия, цоги-цоги лъимал рукӀине рес буго гьагъалда ругьунал. Мисалалъе, чехь цӀезегӀан кваналел, кьер-кьераб ретӀел тӀад ретӀунел рукӀуна лъимал. Гьагъал дуцаго бицараб жо лъимералда жаниб мухӀканлъизе кканани, гьагъадинал лъималазда гьоркьове витӀиялдасанги цӀунейила лъимер. Дуца кигӀан рокъоб щиб бицананиги, къватӀив вахъараб мехалда гъосда дандчӀвалел гъосул гьудул-гьалмагъзаби, гъосда эбел-инсуца бицаралъул гӀаксалда ругонани, гъоб лъимералъе захӀмалъизе буго эбел-инсуца бицараб жо боси. Гьелъ гъоздасанги гьукъила, гъодинал чагӀазда гъорлъе виччаларо лъимер. Хадубги цо дагьаб гӀакълу лъимералда баккараб мехалда лъимер битӀила мадрасаялде. Гьеб жинда Къуръан, мадраса кинаб, жинда жаниб Къуръан малъулеб лъималазда, гьеб мадрасаялда лъималазда цере арал аварагзабазул, асхӀабзабазул, лъикӀал гӀадамазул, лъикӀал лъималазул историяби рицунеб. Гьединаб мадрасаялде ритӀила гьитӀинго лъимал. Щайгурелъул гъол къисабаз, лъималазе кутакалда рокьулел жал рукӀуна къисаби, гъолъухъ гӀенеккизеги гӀенеккула. Гьагъалда жанир ругел, къисабазда жанир ругел лъикӀал чагӀазул тӀабигӀатал гъол лъималазда берцин рихьизе руго. Жалгоги гьагъал тӀабигӀатал жуделъ ругеллъун лъугьине гъозие бокьизе буго, гъозда асхӀабзабазул, цинги лъикӀал вализабазул тӀабигӀатал рокьараллъун лъугьине руго гъол лъимал. Гьелъ ритӀила мадрасабазде. Же мадрасабазда ритӀизе щиб возраст ила абунани, мисалалъе, цеве гӀарабазул букӀараб къагӀидаха, дозул хӀадис цӀалулев гӀалимчи вукӀунаанила мажгиталда, мажгит цӀун бихьиналги, дора пардавалда нахъасан рагӀулаанила хахизарулел лъималазул гӀоди. Эбел ячӀун, гьагъаб хахизабулеб каранда бугеб лъимерги бачун, эбел ячӀун дуе мадрасаялде, хӀадисалъул мажлисалде. Гьединго цояс абулеб буго, 3 сон бараб мехалда жинда ракӀалда бугила инсуца жив цадахъ вачунаанила мажгиталде доба хӀадис цӀалулев гӀалимчиясухъ гӀенеккизе вукӀине, 3 сон барав чи. Гьагъадин гьитӀинаб къоялдаса нахъе мадрасаялдаги ругьун гьаризе кколила лъимал. Гьанже лъимер, цо берцинаб тӀабигӀат лъимералъул халлъанани эбел-инсуда, цо лъикӀаб жо гьабуна васас букӀа яги ясалъ букӀа, бихьичӀеб хвел гьабун эбел-инсуца гьагъаб жо тогейила. Гьагъаб лъикӀаб жо лъимералъ гьабураб мехалда лъимер беццейила. Молодец, дадал вас, лъикӀаб иш гьабуна дуцайил абун, тӀаде сайгъатги кьела гъосие гьагъаб лъикӀаб жо гъос гьабуралъухъ. Щайгурелъул гъоб беццулеб бихьараб мехалда, жиндие сайгъатги щолеб бихьараб мехалда, гьагъадинал жал цойги гьаризе гъосул гӀишкъу букӀуна. Гьанже сайгъат кьейила абураб жоги мекъса бичӀчӀизе бегьуларо. Цо-цо эбел-инсуца лъимералъе кьолеб буго сайгъат. Гьагъаб сайгъаталъ гьав лъимералъул гӀумру, хадубехун гӀумру хвезабизе рес бугеб. Мисалалъе, чанги рагӀула школалда эбел-инсуца обещать гьабун букӀуна лъимералъе, четвертной оценкаби щуйила росанани яги годовой щуйила росанани, дица дуе телефон босилила абураб жо. Гьанже гьав лъимер цӀалула лъикӀ телефоналда хьулгилъун. Ахиралда щуйила росула лъимералъ, эбел-инсуца майин абун босун кьола гъолъухъе, лъимералъухъе кӀудияб телефон кьолеб буго. Гьаб телефон кьураб мехалда щиб гьабулеб буго эбел-инсуца лъимералъе? Бищун къимат бугеб, инсанасул гӀумруялда жаниб бищун къимат бугеб жо щибил абунани, щиб жаваб кьела нилъеца? Заман. Бищун къимат бугеб жо буго инсанасул гӀумруялъ жаниб заман. Гьагъаб заман дуца миллион кьунаниги, миллиардал кьунаниги, цебе духъа араб, борчӀараб заман дуда киданиги нахъе буссинабизе кӀоларо. Гьагъаб телефон кьураб махалда, телефоналда тӀад лъимералъ хвезабулебщинаб заман, нилъеца лъимералъе телефонги кьун, лъимералъухъа бахъулеб буго заман нилъеца. ГӀадада, гӀантаб, къваригӀунаго къваригӀунареб, лъимералъе пайдаго жинда жаниб гьечӀеб, тӀаде жоялъе зарал букӀине рес бугеб жо бугоха телефон. Гьагъалда нилъеца ругьунарулего лъимал, цо гъос лъикӀаб жо гьабунилаги абун. Исана лъикӀ цӀалана лъимер, тӀасияб соналъ гьагъаб телефоналъ хвезеги гьарун, лъикӀ цӀалуларо лъимал. Гьаб жо балагьизе кколаха сайгъат кьолеб мехалда лъималазе цо лъикӀлъи гъоз гьабун, балагьизе ккола кинаб сайгъат кьелебалиха. Гьанже лъимералъухъа цо квешаб жо лъугьараб мехалда, цо гӀайиб ккана лъимералда. Гьанже гьагъаб гӀайибги гъолъ бахчизе лъугьунеб буго гьагъаб лъимералъ, бокьулеб гьечӀо гъолъ лъимералъ гьагъаб гӀайиб, жиндихъа ккараб гӀайиб эбел-инсуда яги цогиязда халлъизе лъазе. Гьанже векерун сразуго инегун эбел-инсуца гӀайиб чӀвазе бегьуларила лъимералда. Дуца гьаб жо щай гьабураб, хӀалихьатила абун лъимералда абизе бегьуларила. Цо гъалатӀ кканила абун. Инсуца яги эбелалъ гьагъаб гъалатӀ бихьичӀеб хвел гьабейила цин. Дуда гьеб гъалатӀ бихьичӀеблъи гьабейила гъоб лъимералда гъодин, лъазе тогейила дуда гъоб бихьараблъи. ГӀайиб чӀвагейила. Гьанже кӀиабизеги такрарлъанани гьав лъимералъ гьагъаб гъалатӀ, гьанже чӀвайила гъосда гӀайиб. ГӀайиб чӀвалеб мехалдаги мун хӀалихьат, киданиги гӀадан вахъунаро дур. Цинги мун гӀадинал рукӀинчӀо дур умумулила абун гьединал гурелха, берцинго бичӀчӀизабила гъоб лъимералда, гьеб жо бихьинчиясда рекъараб жо гьечӀо, яс йигонани гьеб жо чӀужугӀаданалда рекъараб жо гьечӀо. ГӀадамазда цебе дуца гьеб жо гьабунани, мун гӀадамазда сурила гури, дадал вас, бабал яс абун, гьагъадин берцинго бицинила лъимералда гъоб. Хадубги гӀайиб бихьанщинахъе эбел-инсуе рекъоларила сразуго гӀайиб чӀвазе. Щибаб къоялъ вагъдолев вуго эмен васасде, щибаб къоялъ ягъделев йиго эбел ясалде. Цинги дуца гьаб щай гьабураб, гьаб щай гьабураб абун, цо-цо рухизеги рухулел руго лъимал. Гьагъадин жо гьабизе бегьуларила щай? Гьагъаб жо гьабунани, лъимер ругьунлъизе буго гьагъалда. Ругьунлъизе буго. Чанги рагӀана, эбел-эмен рагъдолеб мехалда щибгӀаги кӀвар гьабичӀого лъимералъ, гьев кидаго гьедин вукӀунила абула лъималазха. Кидаго ахӀдел вукӀунила гьев. Кидаго ахӀдел йикӀунила эйила абула эбелалъул хӀакъалъулъха. Гьагъаб жо нилъеца ругьун гьарулел руго лъимал, нилъеца чӀвараб гӀайиб, нилъеца гьабураб гъозие, битӀизабураб гъозул гъалатӀ, гьагъаб жоялде ругьунлъулел руго гъол. Гъоз гъолъул кӀвар гьабулеб гьечӀо уже. Бигьаяб жолъун бихьулеб буго гъозда гъоб. Гьелъ инсуе эбелалъе щибаб къоялъ гӀайиб чӀвазе рекъоларила. Дагь-дагьаб, моцӀалъ жаниб цо нухалъ, анкьалъ жаниб цо нухалъ гъодин гьабунани, цӀикӀкӀун принимать гьабулебги букӀунила лъимаца гьагъаб. Гьединго лъимер гьукъила, батӀи-батӀи рукӀуналъулха гӀадамал, цояв бечедав вукӀуна, цояв мискинав вукӀуна. Гьанже рес бугев чи мун ватанани, дур рокъоб бечелъиги буго, машинаги буго, цоги нигӀматалги руго. Гьанже гьагъал лъимал, жододаго релълъарал лъималазде аскӀоре щвараб мехалда, гъол лъимал рес буго чӀухӀизе. Дир дадал машина бугин, дур дадал гьечӀин машина. Гъода релълъараб школалда хъвалеб буго имам Гъазалияс, тетрадалдалъун, къаламалдалъун, сумкаялдалъун чӀухӀизе рес бугила лъимер школалдаха гъоб гьечӀезда тӀад. Гьагъаб жоялдасаги нахъе чӀвалила лъимал. Бегьуларо цинги гьечӀесда чӀухӀизе, цинги гъов къабихӀ гьавураб калам абизе бегьуларо гьединаб жо рицина лъималазда. ЧӀухӀизе риччаларо цогиязда тӀад. Гьединго чияца кьураб, гьалмагъас кьураб букӀа, яги цогияз кьураб жо боси, гьелдасаги нахъе чӀвайила лъимал, риччагейила босизе, чияца кьураб жо босизе ругьун гьаругейила. Гьелъ лъимер ругьунлъизе буго гьардухъанлъиялда. Гьелъ лъимер ругьунлъизе буго цогидазухъ бугеб жо жиндиего бокьиялда. Мисалалъе, гӀемер букӀуна, цо чиясухъ цо лъикӀаб жо бихьараб махалда гьалмагъас абула жиндие подарить гьабейин абун. Гьанже гъос гъоб гьабичӀонани квешги бихьула гьасда. Гьагъаб жо квешаб какараб тӀабигӀат, гьардухъабазул тӀабигӀат кколила гьагъаб. Гьагъалдаги ругьун гьаругейила. Гъосда абе, лъимералда абе, чияца кьураб жо босиялдасанги чияе жо нилъеца кьей, гьеб буго бихьинчиясул тӀабигӀат абун абейила лъималазда. Гьелда ругьун гьарейила. Гьединго квешаб калам бицин, чорокаб рагӀи аби, чиясе нагӀана кьей, чиясде хьандей, гьеб жоялдасанги нахъе чӀвайила лъимал. Гьанже гьединго гьединал кӀалмацӀ квешаб, кӀалмацӀ чорокал лъимал, гьел лъималгун гьалмагълъи гьабиялдаса нахъе чӀвайила. Нилъеда, мисалалъе, вас, гьитӀинав вас рокъоса къватӀиве анани, щибгӀаги чорокаб жоги лъалеб букӀинчӀев, цо къватӀив гьалмагъги дандчӀван гъос рокъове щвараб махалда батӀияб мацӀ бицине байбихьулаха. Гьагъаб тӀабигӀаталъ тӀабигӀат бикъула чиясул. Дуе кигӀан бокьичӀонаниги, цоги чиясул тӀабигӀат гьагъаб нафсалъ бикъула. ГьитӀинал лъималаз хасго бикъула гъобха. Гъолъ гъодинал чагӀаздасанги нахъе чӀвазе ккола лъимал. Гьединго гьаб заманаялъ гӀемер халлъулеб жо буго, школалда букӀа, мадрасаялда букӀа, мугӀалимас, учителас наказание гьабураб мехалда лъимер. Гьагъаб бакӀалдаги эбел-инсуца тарбия кьезе кколеб буго лъимералъе. Учителас наказание гьабураб мехалда лъимер гӀодулеб бугонани, лъимералда абизе ккола, гӀоди руччабазул пиша буго, бихьинчи гӀодизе бегьуларо. Гьединго лъимер ругьун гьабизе бегьуларо, учитель вагъдараб мехалда, мугӀалим вагъдараб мехалда, мугӀалимас тагӀзир кьабураб мехалда, цоги чи кумекалъе жинца тӀалаб гьабизе. Мисалалъе, рокъовегун эбел-инсудаги бицун, хадусеб къоялъ школалде эбел-эменгун гъов учителасде данде рагъдезе рачӀине гьеб жо мекъи бугин абулеб буго. Бегьуларел гьеб жо. Щай? Щайгурелъул, мун гъодин вачӀанани, мугӀалимасдеги букӀинечӀо дур лъимералъул кӀвар. Лъимералъеги букӀинечӀо мугӀалимас абураб жо гьабизе щибгӀаги ургъел. Щай? Щайгурелъул гъоб хӀинкъулеб гьечӀо жиндие тамихӀ букӀиналдасан. Гьелъ эбел-инсуца гӀаксалда мугӀалимасул рахъ кквезе кколеб буго, учителасул рахъ кквезе кколеб буго, жиндиго лъимералъул рахъ кквечӀого. Щай? Щайгурелъул гьагъал чагӀи руго нилъер лъималазда лъикӀаб малъизе ругел чагӀи. Гьагъаз малъулел гьагъал лъикӀлъи лъимералъ нилъер лъималаз босизе гьечӀо, мугӀалимасдасан, учителасдасан лъимер хӀинкъулеб гьечӀунани. Гьелъ нилъеца гъоб лъимер ругьун гьабизе бегьуларо защищать гьабун мугӀалимасдасанги учителасдасанги. Хадубги ахир гьабун абила, лъимер ругьун гьабизе ккола эбел-инсуе мутӀигӀлъиялда. Гьезда бицина эбел-инсул хӀатӀикь бугин алжан, эбел-инсул адаб гьабизе кколин. Къуръаналда буго, мисалалъе, эбел-инсуда уффин абураб рагӀиха, гьебцин абугейила эбел-инсуда. Дуда цо жо эбел-инсуца абураб мехалда, гьеб жо дуе бокьун гьечӀеблъи загьирлъизе тогейила. Эбел-инсуда бихьизабуге дурго гьумер букӀин, дуе гьеб жо бокьичӀеблъи бихьизабуге. Гьеб жо лъималаз босизе кканани, эбел-эмен жалго рукӀуна лъималазе мисаллъун. Кин гъоб? Мисалалъе, эбелги эменги, инсуца эбелалъулги жиндирго адаб-хӀурмат гьабулеб гьечӀунани, эбелалъ инсулги гьабулеб гьечӀунани, росасги чӀужуялъги абураб жоха, лъималги руго гъозул, росас чӀужуялъулги уважение гьабулеб гьечӀо, чӀужуялъ росасулги гьабулеб гьечӀо уважение. Гьагъаб жо лъимал кигӀан гӀисинал, 2 сон барал, 3 сон барал лъимер бугонаниги, гьагъазда бихьула, гьагъаб жо замечать гьабула. Гъоза бихьараб мехалда инсуца жиндирго хизаналъул адаб гьабулеб гьечӀеблъи, лъималазги гьабизе гьечӀо гьагъа жиндирго эбел йигонаниги гьагъалъул адаб. Лъималазда бихьанани жиндирго эбелалъ росасул, инсул гьабулеб гьечӀеблъи адаб, лъималазги гьабуларо киданиги. Щай? Щайгурелъул гьитӀинаб мехалда лъимал рукӀуна, нилъеца абураб гуреб, нилъеца бихьизабураб жо хехго босулел чагӀи рукӀуна лъимал. Гьелъ щибаб къоялъ хӀама гӀадин росас чӀужуги йохулев йигонани, гъалбацӀ гӀадин чӀужуги росасде хичулей йигонани, лъималаз кӀудиял гӀураб мехалда эбел-инсул адабги гьабизе гьечӀо. Гьеб жо гьабулароха. Гьанже батӀалъи гьечӀо, гьитӀинаб мехалъ букӀа гъоб, кӀудияб мехалъ букӀа. КӀудияб мехалъ адаб гьабизе кканани, мисал, чӀужу ячанани васас, росасе ани ясалда, жал кӀудиял гӀунила кколаха уже. Жояда жоги абизе бегьуларо лъицаниги, жал уже отдельный семья, кӀудиял чагӀи руго, эбел-инсуца малъарабги жояца гьабизе кколаройил абун ракӀалде ккола чанги чагӀаздаха. Гьанже гьитӀинго нилъеца ругьун гьарунани эбел-инсуе адабалда, кӀудиял гӀураб мехалдаги гьез адаб тезе гьечӀо эбел-инсул. Мисалалъе бачина, Рамадан БутӀи абун вукӀана Сириялда гӀалимчи, чӀванаха ва шагьидлъун хвана. Гъосул хӀакъалъулъ бицунеб буго гъосда цадахъ рукӀарал гӀалимзабаз. Же мадрасаялда цо лъагӀалил сонги ахиралде щун, цӀалулел заманги ахиралде щун, цо бакӀалде отдыхалде ине бокьун букӀанила киналниги дарсал кьолел гъол гӀалимзабазе. Киназда дандбанила цо бакӀалде рилълъина абун цо сордо базе. Киналго разилъун, гьанже Рамазан МутӀияс абулеб буго, цохӀо гъос абун буго жинца инсуда гьикъизе кколила. Гьав чи вуго кӀудияв гӀалимчи, жиндир хъизанги ругел, лъималги ругев кӀудияв гӀурав чиха, эменги жиндир чӀаго вугев. ЦохӀо гьагъас абун буго жинца инсуда гьикъизе кколила. Нилъер лъицаха гьикъулев гьанже кӀудияв чияс, эменги рокъов вугев, лъица гьикъулев инсуда дун гьаб бакӀалде ине бегьилищила абун, гьечӀоха нилъеда жаниб гъодинаб тӀабигӀатал. Гьанже гӀажаиблъиларищха гъол цадахъ рукӀарал? ГьедигӀан кӀудияв чи мун инсуда гьикъулеб жогищ букӀине абун. Гьанже анила гъов, телефон кьунила, телефоналдаса кӀалъалев вугила инсухъе, абулев вуго гьас инсуда, къаси гьадин цо сордо базе, цо бакӀалде инехин ругин гьал гӀалимзаби, аза цадахъ живги ине бегьилищил абун, ас абулеб бугоха. Гьанже дос щиб жаваб кьун, лъида щибха лъалеб? Гьанже лъикӀха дадайилаги абун, гьас телефонги синабун, гӀодорлъулеб бугоха, гьаздехун вуссун вуго. Гьанже гьаз абулеб буго, ну, гъосул выражениялъухъ балагьун, гъосул гьумералъухъ балагьун, гьазда ккун буго, инсуца гьавги виччана, гьанже цадахъ киналго рилълъинахайил абун. Гьанже рилълъаха батани цадахъил абураб мехалда гъос абулеб буго, жив виччачӀила инсуца. Инсуца жив виччачӀин абулин гъос. Херав чи, кӀудияв чияс абулеб буго, жив инсуца виччачӀила. Гьав инсуца унгейила телефоналъ абураб мехалда гъосул щибго гьурмакьер хисун гьечӀо, букӀараб хӀалалда дальшеги продолжать гьабун бугоха гъос. Гьаб жо ккола щиб жо, эбел-инсул чияс адаб гьаби, Къуръаналъ инаб малъараб жоялда нахъ вилълъин. Гьале гьитӀинаб мехалдаса нахъе нилъеца гъол чагӀи куцанани лъимал, балугълъиялда рахъараб мехалда, кӀудиял гӀураб мехалда гьагъаб тӀабигӀат нилъер лъималазул жаниб букӀинаха, иншааллагьу рахӀман. КуцачӀунани, гьаб дуниялалдаги нилъее букӀине буго гъолъул зарал, нилъее букӀине буго гъолъул захӀмалъи, къиямасеб къоялъ жеги цӀикӀкӀараб захӀмалъи букӀине буго нилъее гъолъул. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер наслу лъикӀаб, Къуръан-хӀадисалъ малъараб нухалда тӀоритӀизе. Амин.